Mālō hoʻomou lelei pea mālō ʻetau maʻu ki he ʻaho ni. Ko e ʻaho 29 eni ʻo Sānuali 2022. Pea ʻoku ou fiefia ke u hoko atu e polokalama ki he ngaahi hisitōlia mālie ʻo Tonga. Ko e polokalama e ʻaho ni te u talanoa ai ki he ongo faʻunga mahuʻinga ʻe ua ʻo e matai system. Pea te u feinga leva ke fakamaliʻi ʻa e ongo faʻunga ko eni, pea mo e taimi naʻe fakanofo ai ʻo Ngata ko e fuofua Tuʻi Hihifo, pea mo hono fokotuʻu ʻo Nuku pea mo Niukapu ko e ongo fuofua hingoa fakanofo, pea mo hono fokotuʻu ʻo e Haʻa Lātūhifo ko e fuofua haʻa ia naʻe fokotuʻu hili hono fokotuʻu ʻo Ngata ko e fuofua Tuʻi Hihifo. Kapau te mou ʻeke mai kiate au ko e hā e ʻuhinga ʻoku ou toʻo mai ai ʻa e ongo faʻunga ko eni ke u talanoa ai he ʻaho ni, pea ko e tali eni. He ʻoku ou tui ko e ongo fuofua faʻunga faka-Haʻamoa eni naʻe fokotuʻu ʻi Tonga. Pea te u toki talanoa au ki he kakano ko ia ʻamui ʻi he polokalama ko eni. Ko e ongo faʻunga faka-Haʻamoa ʻoku ou fie talanoa ai ʻi he polokalama ko eni, ko e ʻuluaki ko e Aliʻi Paʻia, pea ko e ua ko e Tafaʻi. Ko e Aliʻi Paʻia naʻe ʻuhinga pē ia ki he sacred chief. Pea naʻe faʻa ʻiloa pē ko e district monarch. Pea ko hono ʻai ko ē ke toe mahino ange, naʻe ʻuhinga pē Aliʻi Paʻia ia ko ha ʻeiki toputapu, pe ko ha tuʻi fakavāhenga. Ko Tafaʻi leva naʻe ʻuhinga ia ko e royal protector. Pe ko hono hingoa ʻe taha naʻe faʻa ʻuhinga pē ia ki he high chief, pe ko e ngaahi ʻū hingoa fakanofo māʻolunga. Pea ko e natula ko ē ʻo e sōsaieti Haʻamoa, naʻe fakanofonofo nautolu ki he faʻunga naʻe ʻiloa ko e matai system. Pea ko e vāhenga kotoa pē, kuo pau ke ʻi ai ʻenau aliʻi paʻia, pe ko ʻenau ʻeiki toputapu, pe ko e tuʻi fakavāhenga. Pea ko e aliʻi paʻia ʻo e vāhenga kotoa pē, naʻe pau ke ʻi ai mo e ongo tafaʻi ʻe toko ua, pe ko e ongo nōpele, pe ko e ongo hingoa fakanofo ʻe toko ua ʻi he vāhenga kotoa pē. Pea ko e taimi ʻoku fakanofo ai ha aliʻi paʻia ʻi ha vāhenga ʻi Haʻamoa, naʻe pau ke fononga fakataha e fakakaukau e aliʻi paʻia pea mo e fakakaukau e tafaʻi. Ko hono fakanofo pē ha aliʻi paʻia pe ko ha ʻeiki toputapu pe ko e tuʻi fakavāhenga, naʻe pau ke fiemaʻu ʻa e ongo tafaʻi ʻe toko ua ke na fakafeʻao, ke na hoko ko e ongo royal protector ʻo e aliʻi paʻia. Pea ko e fakakaukau ia ko ia, naʻe hā mahino mai ʻi he taimi naʻe fakanofo ai ʻa Ngata ko e fuofua Tuʻi Hihifo. Ko e taimi ko ē naʻe fakanofo ai ʻa Ngata ko e fuofua Tuʻi Hihifo, naʻe haʻi fakataha ʻa Ngata pea mo Vaoloa pea mo Halakitauʻa. Pea ko Vaoloa ko e tokoua pē ia e tamai ʻa Ngata. Ko Halakitauʻa ko e tehina pē ia ʻo Ngata. Ko e fakakaukau ia ko ia naʻe taku ia ʻo pehē ko hono haʻi fakataha ʻo Ngata pea mo Vaoloa pea mo Halakitaua, tokua ke fakailifiaʻi ʻa Hihifo. Ka naʻa ku ʻosi fakahoko atu ai ʻi heʻeku polokalama kuo ʻosi mo e ngaahi polokalama kimuʻa, ko e ouau ia ko ia ko e ouau faka-Haʻamoa ia. Pea kapau te mou manatu ko e taimi naʻe ʻomai ʻa Ngata ke fakanofo ʻi Hihifo ko e fuofua Tuʻi Hihifo, naʻe muimui folau mai pē ai pea mo e kau Haʻamoa naʻe ʻova ia ʻi he toko 1000 tupu. Pea mou fakatokangaʻi ange ko e faʻē ʻa Ngata ia ko e Haʻamoa, ʻa Tohuʻia. Pea ko e faleʻi ko ē ʻa e kau Haʻamoa, ko e taimi ko ē te tau fakanofo ai ʻa Ngata ko e fuofua Tuʻi Hihifo, kuo pau ke fakahoko pē ia ʻi heʻetau ouau faka-Haʻamoa. Pea ko e ouau faka-Haʻamoa ko ia, ko hono haʻi fakataha ʻo Ngata pea mo ʻene ongo tafaʻi ʻe toko ua. Pea ko e ongo tafaʻi ko ia, ko Vaoloa pea mo Halakitaua. ʻA ia ko e fakanofo ʻo Ngata ko e fuofua Tuʻi Hihifo, kapau te tau ʻomai e fakakaukau ko ia ki he fakakaukau faka-Haʻamoa, naʻe fakanofo ʻa Ngata ia ko e fuofua Tuʻi Hihifo. Pea ʻi he taimi tatau pē naʻe hoko ʻa Ngata ia ko e fuofua aliʻi paʻia ia, ko e fuofua ʻeiki toputapu ia, ko e fuofua tuʻi fakavāhenga ia ʻi Hihifo. Pea ko e ʻosi ko ē hono fakanofo ʻo Ngata ko e fuofua Tuʻi Hihifo pe ko e fuofua aliʻi paʻia, pea fakanofo leva ʻe Ngata pea mo ʻene ongo fuofua tafaʻi. Ko ʻene ongo fuofua tafaʻi, naʻe fakanofo ʻa e Nuku ʻia Vaoloa, pea fakanofo ʻa e Niukapu ʻia Halakitaua. Pea ko e ʻosi ko ē hono fakanofo ʻo e ongo fuofua tafaʻi pe ko e ongo fuofua hingoa fakanofo pe ko e ongo fuofua nōpele ʻi heʻene kuonga, naʻe toe fakanofo leva ʻe Ngata ia pea mo e fuofua haʻa. Pea ko e fuofua haʻa naʻe ʻiloa ko e Haʻa Lātūhifo. Pea ko e puipuituʻa e Haʻa Lātūhifo naʻa ku ʻosi talanoa au ki ai. Ka naʻe ʻuhinga pē Lātūhifo ia ko e ongo ʻeiki ʻe toko ua naʻa na hifo mei heʻena tuʻunga ʻeiki ʻo ngāue fakasevāniti kia Ngata. Pea ko e ngāue fakasevāniti ko ia ʻi he taimi naʻa na fakainu ai ʻa Ngata ʻi he lolotonga ʻo e taumafa kava. He naʻe haʻi fakataha foki kinautolu ʻo taʻutu ʻa Ngata ʻi loto kae taʻutu ʻa Vaoloa pea mo Halakitaua tafaʻaki, ʻo ala mai hona ongo nima ʻi tuʻa ʻo puke inu kava, ʻa e ipu kava fakainu ʻa Ngata. ʻA ia ko e fakakaukau ia ki he polokalama ko eni, ko e fokotuʻu ʻo Ngata ko e fuofua Tuʻi Hihifo ia. Fakanofo leva ʻe Ngata ia pea mo ʻene ongo fuofua hingoa fakanofo, ko Nuku pea mo Niukapu. Toe fakanofo ʻe Ngata ia pea mo e fuofua haʻa, ko e Haʻa Lātūhifo. Pea ko e Haʻa Lātūhifo, ko Nuku ia mo Niukapu ʻoku na ʻi ai. ʻA ia ʻoku ʻomai e talanoa ko ē ke fakamaliʻi pea mo e faʻunga faka-Haʻamoa ko eni ko e matai system. Ko hono fakanofo ko ē ʻo Ngata ko e fuofua Tuʻi Hihifo, kapau te tau ʻomai ke fakakaukau e matai system, ko hono fakanofo ia ʻo Ngata ko e aliʻi paʻia. He ko e hā ko e aliʻi paʻia? Ko e aliʻi paʻia ko e ʻeiki toputapu, pe ko e tuʻi fakavāhenga. Naʻe hoko ʻa Ngata ia ko e aliʻi paʻia ʻi Hihifo. Ko e ʻeiki toputapu, pe ko e tuʻi fakavāhenga ia ʻo Hihifo. Pea ko e fakakaukau ko ē ʻo e tafaʻi, ʻosi hono fakanofo ʻo Ngata, fakanofo leva ʻe Ngata pea mo ʻene ongo tafaʻi ʻe toko ua, ko Nuku pea mo Niukapu. Pea mei he ongo tafaʻi leva ko ia, ko naua ia naʻa na fuofua hoko ko e fuofua haʻa ia, hili hono fakanofo ʻo Ngata ko e fuofua Tuʻi Hihifo. Ko e Haʻa Lātūhifo ia. ʻA ia ko e poini ʻoku ou fie vete ʻaki ʻetau polokalama he ʻaho ni, ko e hili hono fakanofo ʻo Ngata ko e fuofua Tuʻi Hihifo pe ko e fuofua aliʻi paʻia, naʻe fakanofo ʻe Ngata ʻa e ongo fuofua hingoa fakanofo, ko Nuku pea mo Niukapu. Pea ko e ongo fuofua hingoa fakanofo ko ia, ko e ongo fuofua tafaʻi ia. Pea fakanofo leva ʻe Ngata kinaua ke na hoko ko e Haʻa Lātūhifo, ko e fuofua haʻa mo ia naʻe fokotuʻu he kuonga ʻo Ngata. ʻOku ou tui pē ʻoku mahino pē kiʻi polokalama ko eni. Pea ʻe hokohoko hono ʻoatu e ngaahi kaveinga mālie ki heʻetau hisitōlia. Ka ke manatuʻi ke ke subscribe mai ki heʻeku sēnolo, ka ke maʻu e ngaahi talanoa mālie ko ia. Tau vete muʻa ai ki he efiafi ni. Ka mou meʻa.